Гьанай экъечӀна, Исани тилмизар Иордан вацӀун муькуь патай яна, Ягьудатдин чилерал акъатна. Исадал инсанар алтӀуш хьанай. Вичиз адет хьанвайвал, Исади абуруз мад чирвилер гузвай. Иса синагъ ийиз кӀанз, фарисейри атана, адавай хабар кьуна: Гъуьлуь паб рахкурун дуьз кар яни? Мусадин къанунда гьихьтин эмир ганва? Жаваб яз лагьана ада: Мусади тӀалакьар ганвай чар кхьена чара хьухь лагьана ихтияр ганай. Лагьана абуру. Ада атай ким куь чӀуру рикӀер акурла кхьейди я. Жаваб яз лагьана Исади: Дуьнья халкь ийидайла, Аллагьди итимни паб арадал гъана. Гьавиляй вичин бубани диде туна, итимдикайни папакай кьведакай сад жеда. Абур кьве чан ваъ, са чан жеда. Гьа икӀ, Аллагьди сад авурбур инсанди чара авун лазим туш. КӀвале адан тилмизри адавай мадни а кардикай хабар кьуна. Ни вичин папахъ галаз чара хьана масад гъайитӀа, гьада зинавал ийизва. Лагьана Исади. Паб вичин гъуьлуькай чара хьана масадаз фейитӀа, гьадани зинавал ийизва.